Lasi laso aphuthak kethe thini ningje. To pini kadokave aphan sitame kardom lo. Lasi pini dak tarik 17, pini dak Dongkamukam Waisong aklam, kapathu aklam along pini dak nelitum dak akehai Doctor Tuliram Ronghang alangli kapinkhat ateng pensi dak Bijoy Utsav pini dak patilo. Lasi patumi sitame Rasinja aklam Dokmoka along lake Howraghat LAC hoi pensi dak patilo lapen pini dak abangke Rongkhang 111 Doctor Tuliram Ronghang sir kehai adim pen amatsi pini dak Bijoy Utsav patilo, lasi ning arong lo lapen non mei sitame pangchengpo pulo, lasi dak all Assam pen nelangdam pu sitame 75 point plus a percentage pensi haiponlo. Lasi alangli Doctor Tuliram Ronghang sir pini dak kehai mate Bijoy Utsav kapati lapen ke nelitum kadokave dak West Karbi Anglong mate Rongkhang along kedo BJP support atum an sitame alanglitum, alangliphan ning arong lo pen alangliphan karchopon asonsi doponlo lapen neli ahin pen sitame alangli kehai ajoine pen nelitum, neli pen sitame chorolo lapen alangli minister abangke longvekpo alangli abangke, athe all Assam pensi 75 plus a percentage pensi haiponlo lapen ke jasemet alangli non session dolo pulote oath taking, laso ahut oath taking det pen first alangli step abangke Article 244A mane Hemprek kangthim laso kelongji aphansi alangli abangke first step dengponpo. Laso abangke alangli sitame lamchak mate commitment chipilo. Lapen ke aro belek dunthu kedo thulang abangke lalo je adui ahoi. Lasi Karbi Anglong adui ahoi East West punot laso Karbi Anglong adui ahoi abangke thir nangji. Lasi laso adui ahoi kethirji aphan alangli sitame kaike apor sitame rat apharman khei apharman karjap tuk leaders lo. Lasi alangli abangke adui ahoi abangke thirthip nangpo. Lalo lapen ke Karbi Anglong atok ano la election aphrang pusitame, MLA election aphrang pusitame alangli as a CM, alangli CM hoi pen sitame alangli atok ano alangli tovar konatnasi kesung ma, konatnasi meri hing kelele ma, konatnasi lang kejun alang kave ma pen chenglok ason ason akesung, rat akesung alangli humri damlo. Lasi alangli minister dengdunlok pen pulotangte alangli la ningkan pho apharman, mate ningkan pho abangke alangli MLA lo lapen minister ta alangli longpo lapen dengdunpo lapen rat akesung aphan kapejoi keji aphan, rat aphan kerap ponji aphansi alangli abangke laso kachesik chedang aphansi alangli laso MLA abangke kethurdun. Lapen dak ingtangkring All India lapen All Assam nahok pen sitame langdam pulotangte akehai Doctor Himanta Biswa Sarma alangli sitame ingtangkring a-leader lo lapen son thakthaksi All India lapen All Assam along pen langdam pusitame la akehai Doctor Tuliram Ronghang sir sitame ingtangkring a-leader lo. Lasi alanglitum ajuri election aphrang pen pusitame neli ta mathalo lapen ke kadokave rat, solangdo rat atum sitame mathalo. Alanglitum abangke banghini ajuri abang sitame ingtangkring Assam along mate Karbi Anglong along laso kejap ponji aphansi alanglitum ajuri abangke 100 cross detlo, 102 a-seat out of 126 a-seat pen sitame 102 seat abangke rat atum nang-ingvailo lapen rat atum hirjume nangpidunlo. Lasi labangso hirjume BJP aphan mate Doctor Tuliram Ronghang aphan mate Doctor Tuliram Ronghang sir pen chenglok Himanta Biswa Sarma sir la alanglitum kejapon keme ajoinesi non puthot sitame rat kachari anghoi abangke longlo. Lasi nelitum ningthelo je alangli leadership pensi, Doctor Tuliram Ronghang sir a-leadership pensi Hemprek kangthim ta longvekpo lapen Article 244A ta implement vekpo. Jeneke West Karbi Anglong aphrang ke 20 Baithalangso adim abangke non 111 Rongkhang LAC lapen ke 112 Amri LAC. Mane jadu asonsi makha makha avi aphik abu bepin pen chesong nangnepin pen LAC abang ta hini dokoklo. Thik lason thaksi non akehai Doctor Tuliram Ronghang sir lapen ke akehai Himanta Biswa Sarma sir alanglitum banghini akeja pen ajoinesi Hemprek kangthim sitame Karbi solangdo arat atum aphan, Karbi Anglong lapen NC Hills ajak dingklui akesung, ajak dingklui pen kachesong labang sitame chunvekpo pusi non neli pen chenglok Karbi Anglong arat atum sitame bisas lo. Lake kapachobai kalipinlo lapen alangli mena mata first a-session along abangke Hemprek alam si pledge dunpo pusi alangli sitame lamchak chechak ponlo. Lasi pini dak abangke Rongkhang LAC si Vijay Utsav dolo lapen penap 18 arni abangke Serdihun Aklam Amri 112 Amri alongsi doponpo pen Serdihun Aklam Baithalangso si laso Vijay Utsav abangke doponpo penap abangke.